Soktam kumríksudung silokké anu video sopé. Silo aku yage logetung, silo ngoluk bai lokké yage gídungku, édémpila supak ngolu finally gípítubong, odokké ngolukké yage gíkuné gípílai dungkubong émda, actually ngolu deri kang, ngolang mamo bí gítung. Supak gedokké gíala main pandal lopé ngolu gípoyé. O nolu video skip mapé end dopé kala dulang. Odokké sé kapang idupé main pandal dé usoroga biko, aradopé gímada. Odokké mane donila sé bahir sé taniyé jirayam suladung. Odokké sé katok, odokké supak ngo finally gípotak doko tíngko dopé dé. Sé taniyé odokké dola dubong, odokké supak ngo sé kato mímbír sin tetkumam suladung, odokké supak usoroga biko sopé ngo gíatung. Odokké nolum ngo dora koina dém léngkan biyé dé aso asopé. Nolu odokké so toyala duto, ngo bulum léngkan poyé supak, sé katoka. Usoroga bidung émna taniyé momapé itak émna dung. Émpila sé katoka dora koina dé. Kangkito édíko kangkanopé makeup ibituji ei baimé. Ho kaligong kang, odokké sé usoroga binné gíatudung. Odokké sé mímbíré tettak ladung, odokké sé katoka ngo, ngo sin egegasor gítung dé, actually ngo egegasor gímapé gítungai, bai bulu kosok gítu bonna. Odokké aipé doné goromé, odokké taniyé sé katok, odokké sé ngolukké koina bai bí, odokké bí pimples dok doying ajjoko lula dungai, édém ajjoko tongkan bito. Odokké usoroga binné birpé aipé tani gíatudung dé guys, émpila ajjoko. Oino jega lopé gípopé rest popé, bulumong katíla domílo so boring ai. Émpila golok kater pola boi guys. Sé odokké ísingké ikso doni bala anchila jirayam suladung. Odokké gíkodé kamang, usoroga bikí sopé dora koina tetkí so tela dupadung, actually ngo ingapi dormang dé. Odokké sé baimé ngo photo mariboyé émna nisém gílen botung. Sé bai bulum supak ngo gate so photo maribogela aku ngolu olopé main pandal lopé gíala gídakku. Odokké attar biné sin gílenamna gídakku bona dé. Olopé aku gíapongkupé. Odokké sé katoka, apin doko sé taniyé, ajjoko actually apin doko pandal sé ajjoko aji kamkang, édémpila taniyé ajjoko toya toyala dobekdung apiném. Odokké sé kangkito édíko kiyoro rakjei dole kone ngau. Odokké sé katiko taniyé sin aipé gídung, odokké sé ngolukké unther bí. Ngoluk unther bí video lo lenmomamílo asinai mépomaném pira, émpila so unther mé sin ajjoko ngo dekhai bito, sé katoka. Odokké so bí donam dola dungai. Odokké supak ngolu sé katoka buluk kobok mímbír yame lédílo ngolu tenmínola dungai, odokké bulum apong korém bitung, oddo ngolu ajjoko domíndung. Odokké sé baiké omo, omo ako otakbong, odokké sé katoka bí imanna dungai ajjoko. Sé odokké supak ngolu main mane oying apinyingko pobor, apotonko pobor dopé gíala gídung. Odokké sé katoka apotonko pobor, odokké sok doné malik kídé sé kato, bulu dunggap ladung. Odokké sé katoka tato bí sin na kai godo tetki ola gísangol gídoné. Lai mekuri tokké tato bí dé. Odokké sé katoka pere doying, odokké actually sompak émadé, Adi némnang bilahi katung. Bulukké sé unique tampai angu peitung. Actually yage mane dotkalo sompa émnang ega dini dai, odokké sé kato sompa ma Adi nélang bilahiyém, odokké sé ongo, odokké sé kato raki tagla du bonna mane sok malik kídídé sé tato bí sé bilahi oyém tubla du bonna. Odokké dali alu motor ém bulu sin katungai. Odokké sé main dé sé katoka, sé okkon émyémílo. So kapola ei ngo sinai kinmada, pamtung émdak okkoison. Sé kuliyé bona supak kapolai. Just okko kandan. Wow, ongo sé kato ongom pamtung. Kangkanopé. Purang émnang oméladung. Actually ongom na kangkanopé sé pamtune. Sé katoka. Dokan oropé ei. Kala dolu rumun dopayé, ajjoko dunggela lédípé. O sokké gílen gíkula supak aku lédí oinopé gípolai. Odokké sé katoka tato bíny ganné tellang odung. Pandal araso émpila ngo ajjoko tato bíny ganném dekhai bitom. Silo dé koi ngolukké agamé gíkumsudungku, odokké appíngém dekhai latomang. Ngo sin deripé gíto, ngo video bonai émna kinsumangai odokké. So aji bulu lulukla ngo video sém majolokké start dungku bona. Mane start pénampé ika bona, odokké sé ngolukké Katíla dupayébong dé boring mapé nolu. Sémpé yare mane yagé oraiyé idak bona, odokké sé yamiyé kato guyé jamna do. Dolu yami éna, alo yami mang, odokké tettak émna dung taniyé, odokké kadung. Koina angklídém kadubonai, émpé gíangkumílo appíngai kadakbong. Kanam tu mene baibona. Odokké sodé bona. Odokké supak kato ngosin ajugo pet puja ikolo gíadung. Sé kaki bulu dolai dubong. Bai bulu odokké supak ngoin kénungola dokolo gíatak bona odokké, katíl duto nolu appíngé sé buluk apin danam kílísém sindé. Odokké élé kato mino kangkano yirarungai smile bilarung. Odokké sé mímbíré aipé gorom dung doné sin aipé. Odokké sé yora bulu, bai bulu, aji bulu apin dotagom sula dubona. Odokké supak ngolu hin dopé émna jugo ready payébong dé. Actually tetkom pamala supak video bonaila dubona. Odokké finally sé kato ngosin tetko sit patung, odokké apin arum sin patubong, odokké sé katoka kor sin pínga dubong adin. Odokké supak ngosin ajugo sé mamo bí. Ngolu appíngé lékko supak tetgela dopo padé. Sé dobom dubong mino bí, odokké bai bí. O ngosin dokal kapopé video ngosém tola dumílo, aimayé ngosin tolik popé. Odokké doge lugela sé katoka siloké saman, mane usoroga bomabin kílíra madam ngolu, bai ngolu mane kíbila dungku bona okkokom patakji, édém so nolum dekai bidung nolu hin kato. Odokké supak soman soyébong dé, soman sopé émna homolai dubong supak kapolai soman ko. Silapathar mímbír sonam koi.